enggau pengawa tu baka ke malam tu. Okey, sebedau kena tu ngepun ke pengawa tu randau tu baka ke malam tu, uji nuan madah ke sida iya nama penuh nuan, asal penatai ari dini, maya nuan ada dini lalu endur nuan kala besekula ba dini. Okey, nama penuh Isna Nala. Okey, bukai bukai nama nama pentas eh memang Isna Nala. Nama penuh ya, Isna Nala Jackson. So, uh, asal ari uh, enti nitih kapai ari Betung. Ti nitih kindai orang Sri Aman. Sorry terpaksa bejaku inggar mimit aku laban ada earphone tadi. Okey, jadi uh, okey, maya ada ta, uh, 15 bulan 10 tahun ni sebut tau. Okey, terus ya tuan ngagai di endur nuan kala besekula. Endur aku kala besekula. Okey, aku bisi uh, tiga tempat endur aku kala besekula. Uh, ari tadika uh, ba Kuching ditu, tadika penyayang. Udah nya masuk agi second, uh, masuk agi primary ba SJK Cina, Stampin. Aku sekula Cina. Udah nya naka primary tiga aja. Mu pindah nga nitih kapai ku ngagai SK Nanga Pakan, pindah gai Pakan, Serikai. Nyentuk ke aku form dua ba SMK Pakan, aku pindah ngagai SMK Tai, Serian sampai form lima. Ha. Okey, seterusnya uh, bisi kini nyambung sekula baru tauka nuan memang lalu terjun terus ngagai industri? Bisi. Sudah nya bisi nyambung ba uh, UiTM Kota Semerahan. Udah nya uh, aku quit masuk ngagai OUM nentuk ke diatu. OUM uh, ba Batu 10 dia. Uh, nya antara background-background sereta biodata uh, penyanyi kita Esna. Okey, uji nuan becerita mimit. Bekeni lat, uh, latar belakang kehidupan nuan ari nuan mit sampai ke besai. Reti nya ku aku tadi nya uh, bekeni Esna tu. Uh, iya anak ke berapa, lalu iya jenis anak bekeni maya tadi nya maya sekula iya beperangai bekeni. Okey. Alright, uh, aku dalam family aku paling bungsu. Nama ikut dari menyadi. So aku nemu okay. nama. And then uh, jenis perwatakan aku maya sekula, aku suka tomboy sebenarnya. Okay, nak nak nyangka rimpu boleh jadi indu ba ketua lah. Siapa tu ngelala aku maya SMK Pakan atau ke SMK Tai semua memang nemu perangai Esna bekeni. Esna memang orang yang kasar. Nam berperwatakan lelaki, buat pandak apa semua. So sampailah primary uh, form 5 sampai habis uh, secondary baru Esna uh, dipejal. Oh dipejal lah. Dipejal oleh family enggau peta, uh, pekit uh, bintang klasik meh nya ngejung ka aku nyadi penyanyi sampai diatu. Uh. Nya antara latar belakang kehidupan latar belakang. Uh, Esna Nala. Okey. Kejaya terkini nuan. Okey, okey setakat tu uh, laban kita sama nemu PKP. So mayuh penyanyi nak tu ulih belagu lah. Belagu laban nak ulih udah 2 tahun tu kita uh, ketegal COVID tu kita nak ulih belagu, nak ulih perform ya. Jadi Esna sepanjai uh, PKP tu Esna bisi uh, projek terimpu lah laban bisi company terimpu deh sebedau tu Esna bisi bejual ke sambal bisi bejual ke macam-macam utai so diatu bisi company terimpu udah ngaga projek-projek terimpu lah so nya nya pengawa Esna diatu setakat tu lah. Kira bekerja bekerja sendiri lah nya bisnes sendiri ya. Sendiri. Ha, bisnes terimpu laban bisi company terimpu. Okey, tua terus enggau uh, uji nuan nyerita mimit uh, baka ni sejarah awal pembabitan nuan dalam industri. Okey, pemabitan dalam industri tu saya sebenarnya tu pejuah. Uh, laban uh, Esna suba di bunyi aku orang tadi deh, laban aku suba orang yang kasar, orang yang uh, baka tomboy kenya deh. So aku dipaksa oleh menyadikku untuk join uh, pekit bintang klasik Iban tu suba tahun 2012 meh nya. Okay, jadi meh nya uh, Aku join pertandingan nya, aku bulih nombor satu. Ngujungka aku dilamar oleh uh, OCH Sound Production under Mr. Oliver Christy Henry. Nya meh ngujungka aku lalu nyadi penyanyi sampai diatu uh, ari tahun 2012. So bisi kurang lebih 10 tahun, lebih 10 tahun dah lah nyadi penyanyi dah tu. Semak satu, semak 10 tahun udah jadi bergelar seorang penyanyi. Okey. Uh, ba Isna dalam tu, Nama reti definisi populariti ba ba ba, ba pandangan Esna? Populariti. Okey. Uh, populariti tu ia datai enggau pelbagai cara bagi aku lah. Bisi orang yang populariti ya, ya di diulih ya ngena cara yang mudah. Ukai-ukai maksud buka uh, madah bekeni ni. Kati kita ka madah populariti. Oh sensitif masalah tu. Okay, baka populariti tu, ya ulih ketegal kita itu, lepas kita nemu dia tu zaman teknologi, social media. So bisi orang yang YouTubers boleh jadi popular secara tiba-tiba kan. Cover lagu, udahnya ya jadi Insta famous. So ya automatically jadi popular lah. Maka kami tu orang yang jenis yang macam ni. Bagus sebab apa aku nak nyangka aku lebih popular. Wow, popular ke saya? Okay. Nak nyangka boleh jadi popular laban first lagu Penyayau Terbelakak ketegal pemula sebab first ya lagunya rilis banyak benda memang orang benda nemu sampai senala lah, walaupun aku dah menang Bintang Klasik Iban banyak. First lagunya rilis sebab aku lah tiba-tiba dikenali ramai. So bagi aku, populariti yang aku kuliah tu atas dasar fans aku yang menyayangi aku deh. Laban aku nak senang aku kat jadi popular begitu. Sebab kita pun sama nemu liku-liku sebagai seorang penyanyi tu ya mayuh cabaran sebenarnya. Mesti segera orang madah senang jadi penyanyi, no. Nak senang jadi penyanyi. Macam-macam utai yang boleh kita tengok datai buat kita. Yang boleh numpang kita. Laban Esna udah lebih 10 tahun jadi seorang penghibur, seorang penyanyi. So macam-macam aku kumpul pengalaman yang udah nuntung aku. Kena lah populariti bagi aku, definisi populariti tu ya ini tak dah ni. Populariti boleh diraih dengan mudah as long as kita boleh menghadapi cabaran yang akan ya basic pro dan kontra ya untuk kita memperolehi populariti. Popular. Ya. Laban di zaman Vietnam pu 10 tahun ke belakang, okey, di zaman angkat 2012, nanti non lagi ingat, Esna mainnya angkat, antara sebab utamanya adalah album karya Nuan ini kurang madahnya career Nuan sebagai seorang penyanyi berbanding dengan sedak ke baru Nuan ampit teman kita mainnya agi tendua Facebook. Maksud kunya tadi empat besar Facebook nya, empai bisa TikTok, empai bisa IG dia bisa, tapi hebat dia tahu lah. YouTube pun semadi. So mana yang Nuan angkat dari album, marketing dari segi surat khabar. Ha, surat khabar memainkan peranan penting, udahnya kira macam show, live show mainnya. Performance kat ke nama Esna lah. Okey, cabaran paling suka dilalui Esna sepanjang bergelar insan seni. Okey, mayuh sebenarnya kenangan pahit. Nah, oleh itu sih, ente ente kak dia buka lambar ya, memang mayuh pengalaman pahit sebagai seorang penyanyi. Paling paling kita itu bila orang nemu kita itu public figure, made ya. Bila orang nemu kita itu public figure, sangat senang untuk haters menyerang public figure. Laban dia nemu kita itu dikelala orang mayuh. So, orang menjatuhkan kita yang sangat senang. Laban itu kita pun nemu zaman viral, zaman teknologi. So cara untuk orang yang ngai medak kita itu, laban kita sebagai seorang penghibur, seorang penyanyi, seorang selebriti, public figure atau bisi orang ke medak kita, bisi orang yang ngai medak kita, betul ya? Okey, jadi untuk orang yang ngai medak kita itu, cara sedak ya menyerang kita adalah melalui social media. Okey. Even though kita nak ngagak bendanya, orang akan nganggap kita ngagak bendanya. Faham maksudnya? Based on aku pun pengalaman lah. Aku kalau digagai oleh peminat obses. Obses ngau aku lah. Nang ya ketika kita madah semua gerak geri penghidup aku yang nemu. Even though aku nak ngepost pun ya nemu aku begini, ya nemu aku begini, sampai kan ya menyerang aku secara personal lah. Dan nya adalah satu sebab aku sunyi daripada industri itu dah lama sebab. Sebab aku takut digagai ya begini deh. Di nya nya mek aku tadi sepanjang sepanjang aku jadi seorang penghibur, seorang penyanyi itulah paling-paling aku terkilan ya terkesan baku mayanya tahun 2014, album kedua aku pansut. Cuma di sisiku induk tu ya jadi istilah lah, yang nyaman jadi aku. Banyak ya ngambil semua show atas nama aku, yang ngambil duit tapi ukai aku. Sampai banyak orang blame aku, nama kebah aku nak datang show. Padahal aku dah ngambil deposit banyak. Yang jadi aku yang ngambil deposit, yang ngambil duit, yang nak merosakkan nama aku. Ketegal aku tu nak melayan ya, nak melayan message ya, nak melayan semua, so ya menyamanya di aku, udahnya ya menjahitkan nama aku. Ya lah pengalaman pahit aku sepanjang aku dah kalaknya di penyanyi. Reti nya tadi kira begini ni fan yang fanatik nya tadi mempergunakan nama Esner. Benda nya antara peran paling pedis dilalui lalu ulih ngasuh trauma benda nya. Ya, memang trauma. Nya aku madah tadi aku sampai satu tahap aku udah macam aku kak berhenti jadi penyanyi. Laban aku trauma digaga orang berkenyareh. So, jadi nasib laban nuan mayuh berdepan ngau bala sida owner pub, owner-owner palan pemerintah. Kita takut dengan orang apabila orang, oh, sikutnya salah guna atau salah gunanya. Okey, ya, belum salam ko ya. Ini salam baru ni nama dek. Terima kasih dah join live kami dua ya. Okey, udinya tu terus ngagai. Okey. Sebenarnya tu ngagai benda bukai tau mega bakal daripada nuan soalan apa yang nuan rasa agak kurang senang ngau industri semasa? Industri kurang senang. Oh, tak sensitif kan buat. Nah, nak kena kurang kan buat. Kira macam ente nuan kat try berlapik ente tuan kat try macam one go, one go. Jujur lah. Jujur lah, okey, jujur. Payment. Masalah dia tu payment. Oh, okey. Apa yang nuan boleh huraikan mengenai masalahnya untuk ngambil orang yang bisa bedak konten tu ataupun perbualan tu sidak ya replay balik benda tu. Macam yang lepas pun Kibek pun pernah mengisukan payment payment tu balai. So bagi pihak nuan, apa yang nuan kak pada aku pada mengenai masalah payment dalam industri kita? Okey, bakal yang kita sedia maklum ya. Dia tu nanti bakal 2 tahun yang lepas tu dah 2 tahun genap artis nada yang agak persembahan secara live ya. Jadi nanti tikau kedua tahun yang lepas throwback kok kita eh. Nanti nyemak orang ngambil kami tu berlagu. So maka kepada aku tadi, aku dah lebih dari 10 tahun dah berlagu dalam dah terpejut dalam industri muzik tu ya. Jadi maka nanti orang ngambil kami tu berlagu. So payment aku di sama yang ngau payment orang baru. Ya. Faham kan? So ia beralasankan laban penyanyi barunya sama boleh anugerah bakaku. Oh, okey. Ah, so ya melabelkan kami, ya menyelaraskan payment kami sama dengan orang yang baru. So bagi aku it's not fair. Laban kami tu adalah orang yang lama. Sama seperti contoh, aku ngambil contoh lah. Aku ngau penyanyi senior Pak Winnie Albert. Nuan lah tak nyama ke payment aku ngau ya. Laban ya senior aku. Betul? Ya, betul. Ah, walaupun aku kalak menang vokal terbaik, persembahan terbaik, tapi ya tetap senior aku. Ya dulu release album mari aku. So nono tahu menyamakan payment kami. Bukannya maksud aku tadi. Betul. So antara alasan sidak yang tadi pernah ke alasan sidak, contoh sidak ya selaras ke payment nuan ngau yang baru, pernah kena alasan sidak lawan tu? Berdasarkan experience aku gak, sidak ya madah memang nitih ke zone. Maksud yang tadi memang zone tertentunya payment yang macam tu, dia boleh expect zone yang payment yang macam zone, contoh Bintulu yang paling tinggi bermasa tu sebab Bintulu zamannya sebab. Ya, betul. Ia bergantung. Soalnya antara alasan sidak ya lah bila sidak ngadu. Ba aku alasan sidak ya bunyi kepada aku nan tadi. Alasan nanti contoh penyanyi barunya ya kalau menang anugerah ataupun ya kalau mengeluarkan album lebih daripada aku, empat atau lima album, sidak ingat alasannya. Soalnya adalah sangat tidak adil untuk kami orang yang lama lah. Laban ngai ga kita digagak orang kenya deh. Laban kita pun nemu seniority kita dalam industri muzik tu perlu dikira. Ya, okay, kak marah ngira zone laban mostly, sorry to say ah, okay ku kak nganu, mostly penyanyi baru ya ndak mengira zone. Even pun nuan di Kangau ke Bintulu pun, ha, sorry lah, aku beri contoh ha. Aku beri contoh, ya tak dibayar 500. So kami penyanyi lama tu ngai gelak berkenya. Kami bisik kita madah bisik rega kita empu lah, bisik bisik takat ya rega rega kita yang senior tu. Baka aku ngau Ricky Anderson. Ricky Anderson mar lagi. Of course ya mar laban ya senior aku deh. So baka aku junior ya bisik aku rega aku empu. Ndak aku lah laban rega ya laban ya memang kita respect ya sebagai senior. So berkenya maksud aku tadi lah. Benarnya pan memang secara jujur memang pernah dilalui lah. Perbandingan keluarga baka nya. Okey, tu terus ngagai idola nuan. Ya. Idola. Idola nuan. Okey, enti lelaki idola aku, aku memang minat Faizal Tahir. Ah, Faizal Tahir, okey. Ya, Faizal Tahir. Aku suka Faizal Tahir pu voice. Sampai kan aku kala bercita-cita kak jadi mentor kepada protege kepada Faizal Tahir sebab tang nak jadi lah. Laban nak tercapai niatnya tadi. Okey. Jadi enti indu lokal kah? Lokal siko, luar siko. Eh, enti luar Celine Dion. Aku ari mit memang minat Celine Dion. So, enti oh, Celine Dion, no? Ya, betul. Enti lokal, lokal. Apa minat? Eh. Setakat tu bedau lah. Tapi so far baru-baru tu aku minat Ernie Zakri. Aku oh, Ernie Zakri. Oh. Ernie Zakri. Okey, nya antara idola-idola Esner Nala ya. Okey, 5 tahun ke hadapan Esner. Siapa kini? Okey, 5 tahun ke depan. Okey, mayu orang nanya nama kebuah Esner sunyi hari dunia industri muzik. Ah, industri muzik. Ah. Okey, sebenarnya ketika ke mana nih? Aku udah plan kat pencen awal sebenarnya. Mayu orang tak setuju ngau keputusan aku tu, tapi aku ke mana? Laban dia tu Esna udah bisi kerja hakiki, udah bisi derimpu, udah bisi pengawak derimpu. So, kati kata gambar belagu tu hobi, sebagai hobi. Sebagai hobi, kalau bang aku memang nak lagu rimit. Ndak aku kak madah aku ke sepenuhnya mencurahkan aku empu career sebagai seorang penyanyi lah. Tapi aku memang mesti agak pengawak bukai deh. Aku bisi bisnes derimpu, aku bisi pengawak derimpu. Sampaikan aku kalak berfikir memandangkan mayu udah penyanyi dah tu. Aku lah mati dah. Minta aku pencen awal lah. Kok kena kena pencen awal. Tapi masa tu pencen. Masa tu pencen apa? Masa tu memang beda orang mayu akan nyempung aku pencen. Laban laban te ente ente tak pan bila aja keluar aja lagu single-single terbaru nuan pan sambutan masih lagi kuat. So ente nuan kan pun ya macam oh Esna kecewa lah bala-bala sudah fan-fan tadi. Betul, saya gak nanti pension kalau tumu deh. Laban agi ulih munyi kurangnya, agi ulih nyada kenyawa, agi ulih agi kesel munyi kurangnya sitik dua lagu dalam setahunnya agi mampu ya. Agi ulih spend masa. Ah. So, ya, tadi, munyi kena nanya aku tadi kepada ente aku 5 tahun akan datang, aku rasa mungkin aku jaga anak kot. Kehidupan lah. Lebih fokus ngambil anak mulai sekolah kot. Nya antara antara kini kurang ada apa yang Esna jangka 5 tahun ke hadapan. Okey. Nanti semaklah diberikan peluang untuk kembali ke belakang. Bunyi kurangnya. Kembali ke belakang. 10 tahun ke belakang. Ngam-ngam menyek nuan on the way kan jadi penyanyi. Nuan rasa apa yang nuan terlepas untuk gagak ataupun nuan rasa bisa utai yang nuan kak gagak ataupun nuan rasa, "Oh, this is not my way." Nuan bisa perjalanan impian bukai. Okey, nanti kau ke 10 tahun ke belakang ya. Sepatutnya aku jadi cikgu sepatutnya. Tapi nak ambil pemenang kan lah bantu engkau aku petara kini. Aku aku boleh boleh offer untuk nyambung belajar berupsi sebab kalau kalau boleh offer untuk jadi cikgu TESOL, untuk ambil program TESOL lah. Tapi mainnya aku dah masuk UiTM. So nya mekok orang tadi engkau takdir Tuhan nak ngasuh aku pergi ke arahnya, disuruh ya aku jadi penyanyi. So that's why lah ngujung aku lu terpejuah. Oh, terpejuah lama ayat ko. Terpejuah jadi penyanyi mainnya. Ti kau 10 tahun asa kita jadi pengajar aku tu. Udah jadi cikgu Esna aku. Nanti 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 ya Esna oke seorang penyanyi, nanti yang mungkin Esna seorang tenaga pengajar. Ya. Oh. Betul betul. Kita terus ngagai agak sensitif baru. Okay. Cara nuan kendalikan negative comment. Cara aku kendalikan. Okay. Tu paling best soalan. Walaupun tuan nak merangkap soalan tu, tapi bagi aku soalan tu best. Okay. Selalu isu yang terbabit aku, negative comment aku, isu body shaming. Kan aku suka kurus. Di sini, apa, apa. Dan tiba-tiba gemuk kan. So mostly nanti tiap kali aku live ataupun aku ngambil gambar ke, aku digambar orang ke, orang memang akan mention pasal tubuh aku. Pasal gemuk. So isu gemuk tu aku hadapi semenjak tahun 2016. Eh, sorry, 2019. Memang aku start mendadak naik berat badan 2019 eh. So, tiap kali aku live memang orang akan madah, "Eh, gemuk mah Isna dia tu. Nama hai Isna sebab kurus, dia tu Isna gemuk. Eh, besar mah tubuh dia tu apa semua." Sebagai aku ignore komennya dengan cara aku nyawut orangnya lah. Contohlah yang madah gemuk mah Isna dia tu. Oh, of course lah aku dah lelaki, aku gemuk. That's why aku gemuk. So, nama masalah dengan nanti aku gemuk. Ya, cara aku lah. So, laban dia tu udah kelalu malas kat melayan komen gemuk antara dia. Aku ignore je. Aku nak akan reply komen orangnya. Ti maya aku rajin aku reply. Ti maya aku nak rajin. Nak lah aku reply. Nya cara Esna kendalikan negatif-negatif komen. Ya, laban nadai guna ke kita kang laban eh, madik laban kita nemu. Okey, nanti aku gemuk. Biarlah aku gemuk laban aku. Setiap orang untuk berubah deh tubuh badan ya. Bila ya darah lain, bila ya lelaki lain, gaya yang bu tubuh. So aku melawan nadai guna laban memang hakikat aku memang dah gemuk dah tu. Bukan aku bakal aku subak. Nadai guna kena ke belayak mai, betul tak? Nadai guna nak reply komen ya. So diamkan diri lah. Antara cara Esna untuk kendalikan negatif komen. Okey. Tua terus ngagai prinsip hidup Esna Nala. Prinsip hidup. Contoh? Contoh ya, contohlah dalam career nuan. Saya contoh mungkin nuan jenis yang saya lagi aku empai boleh benarnya aku kan kerja. Ataupun nuan fikir okey berserah pada takdir. Tak aku berkena. Lagi aku benda boleh tanya aku dah puas hati. Ha, dia prinsip nuan lah. So, nanti aku nak boleh ngagak utainya. Contoh nanti aku macam orang asuh aku ngagak bendanya. Aku nak boleh ngagak. Nah, aku akan cuba. Ni nak aku boleh aku. Nanti nak boleh agak. Nah, give up lah. Boleh buat kita nak kemampuan kita ya deh. Hanya self lah. Ha, Tapi dia prinsip aku itu. ngagak. Ah, saya lagi boleh ngagak, tetap ngagak. Betul. Nya adalah prinsip hidup Esna Nala. Okey, tu terus ngagai. Ente diberikan kesempatan. Nuan rasa mungkin sebenarnya Nuan retired elak lah. Okey. Nuan rasa Nuan kak bekerjasama dengan siapa dalam kerjaya Nuan sebagai seorang penghibur? Okey, aku kak bekerjasama dengan Ricky Anderson. Ricky Anderson dari segi lagu duet mana? Ah, dari Ricky bisa ninga atau harus diadu tu nya projeknya. Laban aku sigi minat Ricky Anderson dari Mit. Aku minat. Minat. Kita ke mana bahkan lebih mit bisik crush nya lah, lah nya lah. So Ricky mayanya umur aku, ya aku minat lah. Ricky Anderson adalah salah seorang crush aku lah. Kononnya tadi. Ya, nanti Cikgu Oliver bisa ninga, ni nemu Cikgu Oliver boleh tunaikan projek Esna Nala nya. Betul. Aku Okey, tak nya berdua antara Ricky. Satu lagu. Ya, ya, satu daripada kemahuan Esna Nala dalam kerjaya ya. Okey. Pandangan Nuan secara jujur mengenai industri kita, industri muzik kita. Maksudku nya tadi Dari segi bemacham ukai semina baka sebedau tu tua berandau pasal payment enda nya antara antara kira macam antara kitai enggau tenya lah enggau sida owner pub pub lah. So kali tu di antara kelompok artis nya empu. Soalan tu selalu ditanya ku ngagai mayuh rakan-rakan artis kita ka nemu apa yang baka nuan suara nuan lebih kuat apa yang nuan ka pesan kepada orang orang dalam industri. Okay. Oh, sensitif ya soalan tu ni. Sensitif soalan beri mandi malam tu. Okay, pesanan listener ngagai rakan seperjuangan. Kesek. Layakkah aku beri pesanan tu? Anang anang agak publicity murahan lah. Ya, jalan bagi aku lah. Laban laban nanti kita sebagai public figure tu, kita sebagai penyanyi ataupun orang yang selebriti tu nak elakkan untuk expose kehidupan peribadi kita untuk meraih populariti. Laban once kita expose kehidupan peribadi kita, laban orang macam aku selalu dipandang orang idola, orang beridolakan kita. Once kita expose kita ibu kehidupan peribadi, orang akan pandang serong. Faham tak maksud aku adik? Contohlah nanti macam kita terlalu expose pasal rumah tangga kita eh, ataupun terlalu expose pasal family kita eh. So orang akan berpikiran bahawa eh orang kan nemu jalan hidup seorang artis tu. Unda bahagia yang laki ya. Lebih selalu post ngeri-ngeri dalam Facebook. Ah, faham maksudku kah? Faham. Maksudnya tadi apa-apa aja pergolakan di dalam apa hubungan nak perlu di ya. Elak untuk mengepost ataupun expose kehidupan pribadi kita dalam Facebook. Ya, betul. So bila kita bisi masalah dengan family, bila kita meli utai ke, bila kita apa semua ti ulih simpan untuk diri kita sendiri. Yang adalah untuk keselamatan kita. Bila kita public figure, mata orang sentiasa memandang kepada kita. Ya, betul. Antara pesanan daripada Esna untuk rakan-rakan seperjuangan dalam industri nang ngiranya baru ngau lama. Mana yang tadi apa yang negatif ngau apa yang kita lalui nak perlu untuk kita terlalu menonjol. Betul. Bahkan aku sampai dah tahu orang dah nemu nama status aku. Betul. Nah, semua benda kita yang perlu pada ngau public, okay? Betul. Semua untuk bagi aku madai hanya sebenarnya untuk keselamatan keluarga lah yang paling pentingnya laban kita kita takut bakal contoh menu anak kita takut lagi orang yang dak nuannya lagi nyu ngait ngait ke siapa nama tahu yang nuan nyu tahu yang nuan kena salah hanya lagi menjadi mangsa makanya aku esna okey nuan rasalah sekumbang udah jadi esna nala dia tahu ya esna nala nuan rasa nama benda yang paling pedis nuan lalui apabila nuan dikelala sebagai Esna Nala dari sudut kehidupan seharian nuan. Ya pada aku tadi laban nanti kita terlampau expose pasal kehidupan kita eh. Kita sampai kita mana dini nur kita berada ke nama tak bisik kita siapa family members kita. So orang akan ketika pada that's why kemarin tadi bisik peminat yang obses, bisik peminat yang minat ngonuan. Bisik yang terlampau obsesnya yang bahaya, yang akan membahayakan diri kita pun eh. Bahkan aku sepanjang aku jadi penyanyi aku madah tarik bila aku berjalan berdini-dini pun orang akan nemunya adalah Esna Nala. Even aku ngena mask pun orang akan nemunya Esna Nala. Laban bila kita udah jadi seorang, yes betul. Bila kita udah jadi seorang publicity, seorang public figure, seorang selebriti, orang memang akan kenal kita. Even though kita nak kelala orangnya, orang nanti orang dah minat kita, orang memang akan kelala kita. Betul. Ya, betul. Nya antara susah ya sebenarnya jadi Esna Nala dalam kehidupan Esna empu. Okey, aku meri peluang ngagai bala sida penonton tu dengan nyawat soalan sida ya tu daripada Brody Sevilius Johnny Edward tu antara follower nuan tu. Sebab aku selalu medak ya, post. Asai ati Esna Nala bisa nak perasaan dengki tau ke ngai berpedak sama diri dalam kelangan artis. Ya tau. Sesetiap tau. Ngai berpedak kah? Setakat tu nadai kot. Orang yang medak aku enggak bisa. Dia masuk ke dalam. Nya maksud sida tadi benda nya wujud kena. Nya maksud soalan Brody Zavelius Zavelius kini sebutan nama itu. Ya, Brody Zavelius Johnny Edward. Okay. Wujud. Wujud. Benda nya wujud. Nya dia. Even so, kini, kita ukai kini cara nuan handle. Kini cara nuan handle situasi nya. Laban enti orang ke nemu jenis Eisner tu, aku jarang berkawan enggau sesama artis. Ukai bermaksud aku sombong enda, aku enda sombong. Enti maya betemu bepansa aku betegur, aku betegur. Untuk berkawan rapat aku memang enda. Aku jenis yang memilih kawan. Aku circle aku mit. Mostly diatu laban aku udah belaki aku mostly bekawan enggau laki ku empu lah. Laban aku ukai aku jenis enda pechaya ke kawan. Enti kita meda sebedau aku tikau ke belakang sebedau aku belaki 5 taun yang lalu, enti aku kini-kini aku perform ke aku belagu aku bisi show, aku memang ngemai family. Aku jarang mai kawan. Laban aku jenis orang yang enda percaya pada kawan kecuali family diri empu. Nya jenis aku lah. So enti bisi orang ke dengki enggau aku sesama artis ke, aku enda nemu sapa lah. Tapi memang bisi akan wujud perasaan nya lah. Enti aku enda. Laban aku jenis yang aku enda ambil kisah pasal dek pun. Ngikut dek lah. Nya hal dek, hal dek, hal aku. Janji dia nak nego hal aku. Nya jenis aku. Nya jenis Esna lah. Frankly speaking juga aku biak. Okay, sagi nak nyentuh aku, sagi nya aku nak nyentuh ya. Nya jenis aku. Nya antara namanya soalan emas diberi sida nya namanya sida follower. Ya, betul. Tu terus ngagai pengingat paling manis nuan rasa nuan enda boleh lupakan sebagai seorang penghibur. Pengingat manis. Nya meh tarik menang anugerah Carta Sapa Juara. Laban kita sama nemu untuk niki ataupun join ACSJ tu, anugerah Carta Sapa Juara tu nak mudah bagi seorang penghibur, penyanyi bagi kami tu deh. So jadi 2 tahun Esna udah join ACSJ, dua-dua tahun ya Esna nak pulai dengan tangan kosong. Okay. Ya. Untuk tahun 2016, 16 ke saya ko, nanti nak 2017 aku kalah menang persembahan terbaik ngau lagu Penyanyi Terbelakang Tengah Pemula. Udah nya tahun 2018 aku mai vokal terbaik enggau lagu Jalai Pengerut Tua. So nya bagi aku pengalaman manis lah ban aku nemu nak senang orang boleh datai tahapnya. Selama tu untuk kita datai berpentasnya pun kita rasa bersyukur. Apatah lagi untuk kita bisa boleh utai ya ke dikerekak kita nya. Salah satu tempat yang bisik ba pekiatnya. So nya adalah pengalaman manis bagi aku sebagai seorang penghibur lah. Ya, betul. Okey, seterusnya tu aku tu nerima soalan nerima Bennett tu. Soalan dari mak ko ya. Apa yang Esna bangga mengenai industri muzik kemaya hari tu? Wah. Tahu tak soalan ni Madek? Okey, bagi aku utai yang ngasuh aku bangga ba industri muzik kita kemaya hari tu dengan adanya nembiak rebak baru dia tu ke cover-cover lagu ngau ulih jadi penyanyi ketegal social media. Sebab kita sama nemu nanti kita medak datuk ya, ba YouTube especially ya. Kita nak nyangka pun lagu bakal lagu Isna asal aku setakat tu udah tiga lagu aku udah mencapai 1 million viewers. Lepas kita nemu untuk mencapai viewers nak sangat susah. So di harinya kita nemu social media tu mempengaruhi kita empu ketika bakat kita. So bila orang minat dengan kita, orang akan view lagu kita, orang akan nemu ambil tahu pasal kita. So kita nak nyangka pun, wah, bisi sejuta lebih mensia minat aku, medak lagu aku. Betul tak? Ya. And then dengan adanya pekit pakai ACSJ, contohlah pekit pakai ACSJ tu kita ngedak sidak empu cara sidak ngatur pekitnya udah sama level ngau baka anugerah juara lagu buat Semenanjung kan. So nya bagi aku bangga lah sebagai salah seorang penghibur buat dalam industri muzik kita Dayak tu ya. Kita boleh sama level baka sidak anugerah juara lagu. Masuk TV pun bisa masuk TV, live pun bisa live. So banggalah aku sebagai seorang lepas sebab kita pun nemu terhad deh sebagai seorang penyanyi, seorang penghibur tu terhad hanya semina semadi orang beli CD baru orang ngelala kita, betul kan? Semadi orang beli kisit baru orang ngelala kita. So datuk buat TV kita bisa TVS datuk, TV Sarawak. Baka empai lama Isna bisi dikangau untuk panggau kitai empu program ba TVS. So orang ulih serata Sarawak tu ulih meda penyanyi ke dikerindu sida iya dalam TV. So kira kitai udah sama level enggau Semenanjung. Sama level enggau industri muzik bukai. So aku bangga lah ba part nya kitai udah mansang ke depan baka orang bukai. Nya antara perkembangan yang bagus untuk industri. Nuan penemu, nuan angkat di zaman sebedau pandemik. Maksud ku nya tadi nuan pernah merasai zaman-zaman show, nuan pernah rasa zaman media sosial empai membantu sepenuhnya pengangkat siko-siko artis. Udah nya nuan udah meda sida yang penyanyi baru lahir di zaman pandemik 2 tahun kebelakangan tu. Sida enak ampit di zaman kitai show kelia. Nyu kelia munyi ya. Oh, so, kelia mai 2 tahun amat. Oh, lama telefon ku. Okay. So, apa yang nuan boleh katakan mengenai perbezaan ataupun nuan rasa perlu kena sida melalui zamannya ataupun nuan rasa sida yang nak perlu melalui zaman kesusahan kita subak kita terpaksa ngiga owner pub, terpaksa ngiga surat khabar untuk support media lah nya. Bila kita keluar ber newspaper, oh, nya adalah the big marketing untuk sebagai seorang penyanyi. So apa yang nuan boleh pejurai ke benarnya? Sidak yang sepatut merasai bagaimana zaman-zaman bisik show secara live bertemu dengan peminat. Ya, betul. Harinya sidak akan belajar erti seorang penghibur yang sebenar. Betul. Betul. Laban bunyi kok aku madah agai orang selalu, semua orang pandai belagu, semua orang boleh belagu, tapi nak semua orang boleh jadi penghibur. Betul. Laban nanti nuan nemu belagu, tapi nuan nak nemu berinteraksi dengan orang, nuan nak nemu begini cara kat narik orang, orang akan terhibur dengan nuan. Manah manah ni penyawa nuan, bajik ni penuan, sigat ni penuan. Nanti nuan nak nemu berinteraksi dengan orang, nuan nak nemu narik hati orang, nuan nak nemu ngambil hati orang, orang nak akan minat dengan nuan. Laban kita mesti nemu dia tu kita empu penonton, kita empu peminat general. Semua peringkat umur. Bukan semina nuan target nuan ngagak lagu, nuan target orang remaja-remaja, orang putus cinta, orang ke belum bercinta. Nah, laban orang tuai ke berumah panjai, orang tuai ke bandar, orang tuai ke selalu dengar radio pun nanti nuan manah nyawa, nuan pandai ngau sidak ya, nuan pun leka berlagu manah. Orang akan minat nuan. Bahkan contohlah kita ngambil seorang penyanyi veteran kita Ricky L. Nama kebah semua orang minat ngau lagu ya. Laban leka lagu yang manah, agak satu cara yang melayan peminat ya. So harinya kita belajar. Betul. So bahkan nuan pun pernah kena nuan macam rasa split personality. Maksud kunya tadi bila nuan perform, okay, benda tu pernah terjadi kat aku lah. Di atas pentas jadi ini kurang madah kita terpaksa mencipta muak, create kita reaction, kita pernah dah rasa okey, empai cukup aku tu menghibur aku orang. Ini empai nyawat orang baru hanya. Faham seorang? Faham. Ini tiba-tiba namanya keluar daripada stage, nuan akan jadi the real Esner Nala. So kunya tadi mungkin nuan jenis yang nak biasa baik recis ataupun nuan nak biasa menegur yang nanti orang negur ataupun nuan banyak berubah selepas banyak persembahan. So nyak beh mungkin aku pada tadi nah laban once kita udah jadi seorang penghibur atau orang penyanyi itu, kita harus nemu mengatasi atau ke ngajar kita empu untuk identiti kita nya keni. Kita empu yang mencipta identiti kita empu ya. Even though pun munyi kuarantin kita bisi laki bini atau kita maya kita belayak berumah ke apa semua, nanti maya nya 20 nurun show, 60 berhadapan ngurang mayuh, lupakan pengawak no berumah nya. Non mesti melupakan apa yang terjadi. Even though no bisi masalah pribadi no, non terpaksa menghadapi benda tu apa semua kan. Non mesti commit gagai career. Laban once kita udah orang penghibur, kita penyanyi tu, orang akan expect kita sentiasa happy. Orang akan expect kita sentiasa baka aku, orang akan sentiasa nak kepada Esner Nala. Even though pun Esner Nala tu banyak masalah, psiko, masalah tu, masalahnya apa semua. Aku sebagai Esner Nala, orang akan nemu aku Esner Nala. Aku ukai Esner Nala yang berumah, ukai. Ukai Esnela itu berunsai, masuk garik pas semua ukai. Aku ada Esnela penyanyi. Orang kat nemu aku sebagai Esnela nya atas stage. So aku nak boleh mai masalah aku yang berumah. Aku nak boleh mai masalah aku. Aku mesti, even though orang madah kita hipokrit ke apa semua, kita terpaksa lah banyak adalah career kita, tugas kita, tanggungjawab kita sebagai seorang penyanyi. Kita menghibur orang lain. So kita nak tahu mencampur adukkan masalah kita personal ngau kerja kita. Makanya jenis pula. Betul-betulnya adalah antara pengalaman on stage Esna Nala. So bagi penyanyi yang baru lahir di zaman 2 tahun kebelakangan ini, benarnya sebenarnya agak rugi untuk nak merasakan zaman zaman-zaman penyanyi yang lahir.